Hello, guys. Welcome to Unfiltered Opinions, an initiative by Unacademy. I am Diksha Shri, and I have cleared SBI PO in my first attempt. I have few questions which many aspirants have in their mind, so I'll try to answer them one by one. The first question is, why are so many people writing bank PO exams? So, you all know that bank exams are the very prestigious jobs. They give you respect and recognition. इनका recruitment process बहुत quick and smooth होता है and they conduct exams throughout the year. So people generally, aspirants generally have their in mind कि कोई भी exam भरें तो वो निकाल सके अपने एग्जाम्स को, कोई भी एग्जाम भरें और उनको सक्सेस मिल सके. बैंक एग्जाम्स जनरली गिव यू द क्विकर रिजल्ट्स, रिक्रूटमेंट स्मूथ होती है एंड मोर ओवर ये एक बेस्ट सर्विस है. नाउ द सेकेंड क्वेश्चन इज, what resources are considered the Bible for bank PO exams? The resources are different for many subjects. Like for quant, there is a book called R.S. Agarwal, which can be proved to be a Bible because उसमें simplifications हैं, सारा material है. In my opinion, कोई भी जो सब्जेक्ट है जिसमें जो भी बुक है या पीडीएफ्स हैं जिनमें सारी मटेरियल्स आपको अवेलेबल हो जाते हैं तो वो बाइबल एक अपने आप में ही प्रूव हो जाता है. तो आई थिंक क्वांट में आर.एस. अग्रवाल है या राकेश यादव की बुक है, वो अर्थमेटिक के लिए बहुत हेल्पफुल होती है. देन देयर आर मेनी पीडीएफ्स ऑन द गूगल ऑल्सो जिनमें से आप सारी DIs एंड इतनी नुमरस DIs हैं, नुमरस सिंप्लीफिकेशंस हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस हैं, वो आप सॉल्व करते रहेंगे तो आप एक हैबिचुअल हो जाते हैं, रूटीन बन जाती है एंड देन आप प्रैक्टिस करते करते आपको रिजल्ट्स ज़रूर मिलते हैं, उससे स्पीड भी बढ़ती है. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज GA, quants, reasoning or English, which is the toughest section? Well, I think every subject is a tougher in some portion or so, because in GK, if you talk about this year examination of SBI PO mains, GK was little bit tougher compared to the previous year. What happened was there was in-depth questions asked by the SBI PO exam. So we just need to थिंक अबाउट हम कितना इन डेप्थ प्रिपेयर करके जा रहे हैं ताकि हम वो सिनेरियो में भी हर चीज़ को अच्छे से फेस कर सकें. तो जीके में आपको इन डेप्थ पढ़ना चाहिए, सारी पीडीएफ्स को अच्छे से ध्यान से हर दिन रिवीजन इज़ अ मस्ट फॉर द जीके. नाउ मूविंग ऑन टू अदर सब्जेक्ट. क्वांट के लिए आपको मेंस लेवल DI बहुत ज़रूरी है सॉल्व करना, बिकॉज आपको मेंस में ये बहुत ही ज़्यादा वेटेज देगा और आपको सॉल्व करना बहुत नेसेसरी है, प्रैक्टिस करने से ही होगा. नाउ रीजनिंग सेक्शन के लिए आपको बहुत सारी मेंस लेवल पजल्स भी करनी चाहिए, बिकॉज प्री के लिए हर कोई तैयारी करता है बट हमें सीधा मेंस क्लियर करना होता है एंड देन वी मूव टू द इंटरव्यू अगर आप PO एग्जाम्स के लिए एस्पायर कर रहे हो तो. एंड इंग्लिश के लिए बहुत लोग कम टाइम देते हैं बट आई एडवाइज कि इन माय ओपिनियन इंग्लिश जो है वो आपको बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट प्रूव हो सकता है, वो एक गेम चेंजर प्रूव होता है. इस ईयर जो SBI PO का एग्ज़ाम आया था उसमें एवरी सेक्शन वॉज अ बिट टफर एंड इंग्लिश वॉज द ओनली सेक्शन जिसमें हम एक कॉम्पिटिटिव एज ले सकते थे. तो इंग्लिश के लिए आपको रेगुलर 2 आवर्स की प्रैक्टिस ज़रूरी है एंड आपको हाई क्वालिटी कंटेंट सॉल्व करना ज़रूरी है, तभी आप एस कर पाओगे दूसरे एस्पिरेंट से. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, is it possible to score 30 plus in the GA section? Yes, it is quite possible to score 30 plus in the GA section, but it depends on the several factors. Like if the exam is little bit tough, so you need to have sufficient information regarding GA questions. If you don't have in-depth ability to answer the questions, then it's quite impossible to score 30 plus, because it generally matters from exam to exam. In this year, SBI PO GA section was a bit difficult. We just attempted 25 question or lesser than that. So I think it depends on the difficulty level and the question factor. Now, next question is, should we read the newspaper every day for bank PO exams? Yes, newspaper
in my opinion, from the newspaper, we generally not need to read the current news. You just go to the editorial section, read it properly, and comprehend it. The main idea of reading the newspaper is just to develop the comprehensive ability which is required in the PO exams or the any banking exam, because banking exams mainly incline to the reading and comprehension ability of the aspirants. So I just preferably go to the editorial section, and not I don't advise aspirants to buy the physical papers and read them. I just advise them to read the soft copy, or there is a they can visit the website and or some with the app also, एंड आप उनसे रीड कर सकते हैं आप आराम से. पर आपको एक एबिलिटी बनानी पड़ेगी कि आपको स्क्रीन पे ही रीड करना चाहिए, क्योंकि एट द एंड आपको जब मेंस एग्ज़ाम देना है तो आपको स्क्रीन में ही देखना होता है. तो इसलिए आपको हैबिट डालनी चाहिए कि आप मोबाइल से रीड करो या लैपटॉप से रीड करो या ई सोर्स से ही रीड करो. And that is the best way to develop a comprehensive ability. Now the next question is, what are the perks that a bank PO enjoys? Bank PO enjoys several perks. Being the SBI PO, I generally feel that days have changed. You get a social value, you have a respect and recognition. People admire you the most, and if you have the ID card, people generally see it and they just feel happy about it. And moreover, the perks are you just get a house, a furnished house to live in, and there are several allowances like furniture allowances, special allowances, reputation allowance, traveling allowance, petrol allowance if you have a vehicle. Then there are many allowances, so you just need not to worry about it. You just have a more than you expected, what you expected. आपको ज़्यादा ही मिलता है मतलब being a PO अगर आप बन जाते हो. तो you just need to go for it, prepare for it, and grab that opportunity to being a PO. Now the next question is, how did your day go after you got selected as a bank PO? When I got my result, I was very happy. I feel like I am in a heaven, and my days have completely changed. I was sitting and studying long hours, and in fact I enjoyed that studying, because आपको अंदर से एक determination होती है कि you need to go for it. आपको कुछ बनना होता है तो उसके लिए you enjoy that study portion, क्योंकि उसके पीछे एक reward छिपा होता है. Now आपका जब result आ जाता है तो you just feel like that आपके साथ सब कुछ अपना अच्छा हो रहा होता है. देन और सब कुछ आपको धीरे धीरे मिलने वाला होता है. योर अपॉइंटमेंट लेटर इज इन योर हैंड, देन एवरीथिंग, रिस्पेक्ट, रिकॉग्निशन, द फेम, everything is in your hand. So you just need to go for it, prepare for it, and be consistent about it. Now the next question is, what are the major differences in bank PO and clerk? The major differences in bank PO and clerk you can see is that bank clerk generally they just tackle the customer requirements, fulfill their inquiries and complaints, and they just do the clerical work. Officers mostly do the analytical work or the managerial work. Clerks जो हैं वो हमेशा आपको क्यू जनरेट करके दे देंगे, एंड लास्टली हमें क्लियर करना होता है, हमें चेक करके फाइनल करके देना पड़ता है. तो आपको हमेशा ये डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा कि क्लर्क्स जो हैं वो रेगुलर और डेली रूटीन जो उनके वर्क्स हैं वो काम करते हैं. देन ऑफिसर्स जो हैं उनको हमेशा एक सुपरवाइज और हमेशा एक चेकिंग एबिलिटी, इंस्पेक्शन, सुपरवाइज काम हर तरीके का सीखने को वैसे मिलता है उन्हें. They get the exposure. These are the differences which I think so. Now the next question is, I didn't clear my exam this time. What should I do? हर किसी का एक ही बार में एग्ज़ाम नहीं क्लियर होता है, तो उसके लिए आपको सैड नहीं होना चाहिए. आई थिंक द बेस्ट वे इज़, हमेशा एक फेलियर्स जो होते हैं वो एक लर्निंग लेसन्स की तरह होते हैं. आपको क्या करना चाहिए कि व्हाट वेंट रॉन्ग विद यू,
what were your weak areas, analyze them properly, and introspect where did you go wrong, and then you just need to change what were the drawbacks, and then work on it, and then suddenly you will feel that you have the good results in your hand. So I just advise to do that. Now the next question is, what are the key responsibilities of a bank PO? The key responsibilities of a bank PO are handling the analytical work, fulfilling all the assignments which your senior officers आपको जो assign करते हैं senior officers, वो आपको करना होना चाहिए. Always be ready for the right environment. Stressful work में काम करना कैसे चाहिए, कैसे बैलेंस शीट्स मेक होती हैं, कैसे सारे फील्ड्स में काम होते हैं, उसके लिए आपको हमेशा रेडी होना होता है एंड प्रिपेयर अकॉर्डिंगली करना पड़ता है. So these are the key responsibilities for a probationary officer. Now the next question is, how does a bank PO affect the lives of the general public? Bank POs can do the development, inclusive development of the economy. They can do the maximum welfare of the economy by fulfilling all the problems of rural economy also, and the semi-urban or the urban economies, because rural people are generally not so much active about the banking requirements or the banking things. So we just need to aware them, and then everything would be better by fulfilling the inclusive development of the economy. From this, people they can do probably the best service which is helpful for the economy. Now the next question is, which is the toughest among all the banking exams? The SBI PO and the IBPS PO are the quite competitive exams which are sought by many of the aspirants. So I think this would be the toughest exams, because the difficulty level also is very high comparatively. Now the next question is, what's the most important factor in clearing any banking exam? I think the learning ability or the consistency and determination is the best way then aspirants keep in mind while doing the preparation. I think that's the most important factor which they should keep in their mind while preparing the examination, because competitive examination demands कि आपको dedication, determination हमेशा रखनी चाहिए, तभी आप fulfill कर पाएंगे अपने सारे dreams, and one day you will be having the job which I have now. Next question is, top 3 myths about the banking exams. Myths are probably people ये कहते हैं कि हमें 5 years हो गए फिर भी नहीं निकल रहा, it's so difficult, हमसे नहीं होगा. I think मैंने 6 months में निकाला है, पर ये just एक mind में अगर आप रखते हैं तो ये myth है, because ये आराम से अगर आप बहुत ही हार्ड वर्क कर रहे हैं, बहुत ही डेडिकेशन दे रहे हैं, एंड यू जस्ट डेस्परेटली नीड इट, सो आपको कोई भी नहीं रोक सकता. देयर इज नो एनर्जी इन द वर्ल्ड विच कैन स्टॉप यू फ्रॉम एस्पायरिंग एंड गेटिंग योर ड्रीम्स बीइंग अचीव्ड. So I think it's the topmost myth that people tells that they have they are preparing for 5 years, or they have been preparing for 5 years. Now the next myth is the banking exams are the so tough, we can't do that. And third myth they can say is the maths portion or the GK portion is so tough that they can't generally think of to do easily. And English, mostly people generally get frustrated in doing the English section. So this is the myth. I think English is a game changer. Now the next question is, as a topper, what is that one thing that you know and others might not? I think the right direction and the proper guidance is the one thing that I know and others might not. Now the next question is, what's the toughest stage in bank PU exams? Toughest stage is to clear the mains exam, because mains exam are the very difficult part of the entire banking process, and mains exam is are there to test the analytical skills or the
uh, they have many puzzles in the reasoning section, which also test your patience, how you feel trapped in that. So and moreover, quant में भी बहुत सारे DIs होते हैं which generally can't be easily done by many people. So I think उसके लिए हमें स्मार्ट प्ले करना पड़ता है, एंड आई थिंक दिस इज द टफेस्ट स्टेज जो प्रोबेबली होता है टफेस्ट. इज द बैंक PU जॉब वेरी हैक्टिक? आई थिंक प्रोबेशनरी ऑफिसर की जॉब जो है वो शुरू में इतनी हैक्टिक नहीं होती है. बाद में यू फील टू मेनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज इन योर हैंड, and if you have aspire to become that, then you just need to have the patience and the required talent to handle almost all the stress or the workload. If you have the determination and the learning ability, then I don't think कि कोई भी job आपके लिए stressful या hectic होगी. Now the next question is, are there any hacks to crack a bank PO exam? There are no shortcuts to crack a bank PO exam. You need to invest your time ताकि आपको fruitful results तभी मिलेंगे. ऐसे कोई भी एग्ज़ाम आज के लिए इतना कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम नहीं इजीली अचीवेबल है. You just need to do so much hard work तभी आपको results मिलेंगे. Now the next question is it worth cracking bank PO exam? Definitely. Life-changing experience it gives. So I think this is the most admirable part after achieving the bank PO exams. So these were all the questions. If you have more questions, you can mention them in the comment section below. For more such videos, do subscribe the channel and hit the like button. Thank you so much.